cawnpiak khawhnak caan ṭha kan ngeih lio ah Lailei kan khua ahcun kan u Venglawng nupi nih kan mual kan liam tak i kan ngaihchia ngai. Nika tuzan lei ah a thi ti kha thawng kan theih. Mino te si. Ni kha cancer zawtnak in a zawmi si. Tikah tuzan caan ah hin kannih nih bantukin Pathian bia chim khawhnak ngeih khawhnak caan ṭha kan ngeih lio ah vawlei ahcun ngaihchiatnak he mitthli tla he caan an hman lio ah cun caan ṭha kan ngeih khawhmi hi cungah Bawipa ṭha tuk ti kha Bawipa kan nunnak cio te hna usih law a zawmi le ngaihchiami hna ca zongah lungthli in Pathian umpinak an co khawhnak hnga lungthli in thlacam in bawm hna usih ti zong ka thanh ka duh pah. Cucaah tuzan caan kan chim laimi zong kan thih ve hlan ah hin mual kan liam hlan ah Pathian nih a kan thenhter a kan thenh cangmi kan si timi kha kan fian khawh hrimhnak hnga caah lungthin in thlacam hna usih ti kha kan duh. Nan ah kan naupa thawng a kha a ra kho lo i kan rak hlem tuk cang. Zan cu a zaw bu na rai kan i lawm. Na si ahcun zan kan chim dingmi cu thianghlimnak Jesuh Khrih kan caah a thihnak cu khamh a kan duh caah a si. A tuahmi vialte tlin tikah hika ah hin Johan a ngan pahra a hme pahra kha kan rel ta lai. Johan pahra pahra. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawng in lawngah an ra. Mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra. Kei cu nunnak kha an ngeih i duhdim tein an ngeihnak hnga caah ka ra. Ka Baibal caang te kha mah ka Baibal caang te pehtlai si. Hika hin mifir cu fir duh le thah duh le hrawh duh lawngah an ra timi ah khan an timi te kha van phawt u law a ra timi a ding si lai. Ka te khan an timi cu mi tampi chimnak si. A ra ti cun mi pakhat chimnak si. Cucaah hodah mifir cu a si tiah cun Satan ka si khuachia. Cucaah kei cu nunnak an ngei i nun duhdim an neih khawhnak hnga caah ka ra a ti ve caah amah Jesuh a si. Cucaah hika ah hin Jesuh vawlei a rat chan cu mi nih nunnak an ngeih i duhdim nun an neih khawhnak hnga caah ka ra. Mizo nih cun nun an neih a nun tam tak an neih theihna turin ti si zaw. Nun an neih i nun tampi an ngeih khawhnak hnga caah Jesuh cu a ra. Cucaah Jesuh a ratnak chan cu nun tampi ti tikah hin pakhatnak ah cun taksa lei i rumnak nun tampi chim duhmi si lo, thlarau lei rumnak nunnak nun tampi si. Cucaah Jesuh vailam i a rat chan cu nunnak kan nei i nunnak kan neih lawng a si loin hi vawleicung kan nun chungah thlarau lei ah nun tampi kan neih khawh nakhnga caah remnak a kan pek, thiamcoternak a kan pek, thianghlimnak a kan pek, tlanhnak a kan pek, nun tampi si. Cheukhat nih nunnak an ngeih i nun tampi nun duhdim an ngeih khawh nakhnga ti tikah taksa lei rumnak an i lak cang. Taksa lei thluachuah kan lak tikah Laimi cu taksa lei ah cun a sifak bik kan si hoi. Zeicahtiah Rengkun kan va kal tikah Laimi nih inn cu tuk in kan ngei lo cu. Rengkun khualipi inn ṭha ṭha nan hmuhmi vialte khi zumlotu Buddhist lawng te si. Cucaah kan Bible nih nun tampi a timi hi taksa lei inn le lo a chim duhmi si lo i thlarau lei ah pakhat le pakhat i remnak, amah Pathian nih kan i rem hnuah pakhat le pakhat pumpak i remnak, cun thiamcoter kan sinak, cun thianghlimnak ah, cun tlanhnak ah hin nun tampi Khrihfa hna nih kan ngei a chim duh. Cucaah cun hika an ra timi cu mi tampi chimnak si, a ra ti tikah Satan a chim duhnak si. Satan cu hi vawlei a rat chan cu zeidah a si? Mi nunnak zeitindah ka hrawh khawh hna lai? Zeitindah ka thah khawh hna lai? Ti ruah ah Satan cu hi vawlei Eden dum ah a ra. Jesuh cu nunnak an ngeih nun duhdim tampi a ngeih khawh nakhnga caah a ra ti kha Midang caan ah hi Bible caan hi mah hi a chim duhmi a si. Thlarau lei ka chimmi si mu. Taksa lei si loin thlarau lei ah cun nun duhdim kan neih khawhnak cu mah hna hi si. Kha a si le thianghlimnak Jesuh nih vailam ah a tuahmi thil pali a pakhatnak ah khamhnak cu ruah thil pali a tuah ṭhanmi hna pathumnak kan chim lai. Hebru pahra 12 in 14 tiang kan rel lai. Hebru Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thenh cang. Kannih cu kan sualnak in a kan thenh cang. Maka biafang kan zoh ta la mu maka hi a kan thenh timi le a kan thenh lai timi le a kan thenh cang timi biafang ai khat maw? Kan ei pai khat lo si hei. Thenh cang timi cu a luan cia si. Cucaah kan ṭhat ruangah kan din kan fel ruangah Jesuh nih a kan thenh lai tinak si lo. Kan sual kan palh cuahmah ko lio ah khan vailam ah Jesuh Khrih nih kan sualnak kha a kan thenh diam cang tinak si. Kan theihthiamnak ding ah mu. Sihmanhsehlaw kan rak theih lo caah khan sual ngei peng ah hin kan i ruah. A thurhnawmmi ah hin kan i ruah. Sihmanhsehlaw kan theih lo ruangah khan a si. Cucaah hngalh lo hi ralṭhat ahcun ralṭhat a fak bik. Sikalaw thawng ah din hngalh lo ralṭhat cu kan ralṭha taktak kan van hngalh tikah cun kan ning tu a zak. Sihmanhsehlaw hika ah cun kan hngalh lo lio caan kha cu Jesuh nih a kan theihpiak duh lo ti aw. Ka cu zeidah kan hmuh ti cun lamkaltu 17 13 31 ah kan rel ta lai mah zong hi. Pathian nih hin minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmu duh loin a rak um piak lo hna. Sihmanhsehlaw atu cu khuazeika i a ummi minung hmanh nan nuncan ṭhalo kha mertak cang hna u, tiah a ti hna. Zeicahtiah a thimmi pa thawngin Vawleicung dihlak hi dinnak in biaceih awkah ni a khiah cang. Cucu biatak a si ti kha mi vialte sin i langhternak caah cu pa cu thihnak in a thawhter ti a si. Cucaah hika kan hmuhmi cu Pathian nih hin minung nih an rak hngalh lo lio caan kha cu hmu duh loin a rak umpiak ko hna. Sihmanhsehlaw atu cu khuazeika i a ummi minung hmanh nan nuncan ṭhalo kha mertak cang hna u tiah a ti hna. Zeicahtiah a thimmi pa thawngin vawleicung dihlak hi dinnak in biaceih awkah a ni a tling cang. A biaceihtu ding cu thihnak in a thawhtermi pa Jesuh Khrih a si lai ti. Cucaah Jesuh Khrih nih kan sualnak a kan khamh i a kan theih dih cang timi hi kan rak theih lo lio caan kha cu zei bantuk in a rak sual i zei bantuk in a nun zongah Bawipa nih a hmu duh lo a ti ko. Hngal loin aa rak umter. Cucaah tuzaan caan ah Bible biafiang a simi cu Bawipa khamhnak biatak na rak theih hlan i na thurhnawmh na sual ko nak Bawipa nih an hmu bak lo. Bawipa nih an hngalhpiak bak lo. Sihmanhsehlaw atu thawk cun a ti ko. Atu thawk cun vulei cun ka tipi ummi hna paoh nih khan nan nuncan ziaza ṭhalo kha hlaw cang hna u, mertak cang hna u. Zeicahtiah cun vawleicung i bia a ceih cang lai, a ceih lai ni khi a cang. A ceihtu ding cu thihnak a thawhtermi pa Jesuh a si lai caah mertak cang hna u. Cucaah kan rak theih hlan lio ah khan cun Bawipa nih kan sual kan palh zong a kan tuahpiak lo, a kan hngalhpiak hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw kan hngalh hnu belte ahcun mertak dingin fial kan si. Cucaah hika kan chim duhmi cu kan sualnak a rak kan thenh ah hin kan ṭhat ruangah kan thenhmi si lo. Kan thurhnawm cuahmah lio zongah Bawipa nih a rak kan thenh cang. Sihmanhsehlaw kan hngalh lo caah khan Bawipa nih khan a kan ngaihthiam a fiang. Cucaah hika hi kan hmuhmi cu e ka sualnak he rak kan thenhpiak cang ti kan thei lo. Sihmanhsehlaw voikhat ah pa pakhat cu Bulik ṭuan in khi sumdawng in thil phor in khuate a vah. Cu tikah ni a lin tuk i thingkung pakhat thingkung buk taktak tangah khan aa din i a ṭhu. Mah kha thingkung ka rak hmu bal lo, mah tluk hin maw a nom ti i thingkung tangah cun aa din i nuam tein a it zau ti si. Cu tikah hika in maw thingkung mah bantuk a rak um ka rak hngal bal lo a timi kha thingkung nih a theih i mahka hi ka umnak a sau tuk cang, sihmanhsehlaw na ra bal lo i na rak ka hngalh bal lo caah a si. Hika ka umnak hi rak sau tuk cang tiah a leh an ti. Cucaah chim duhmi cu khualtlawng pa sumdawng pa nih khan thingkung ah khan a rak um ti kha hngal bal lo i nilin lio i kal lio i nai liam tang i aa dor lio caan ah khan mah thingkung ṭhat ning cu hika a rak um dah ka rak hngal bal lo tiah lungdai te aa din lio ah thingkung nih cun na rat bal lo caah si ka umnak sau tuk cang ve. Cucaah tuzan caan ah kan chim duhmi cu kan sualnak in a kan thenh cang timi hi na hngalh lo caah a si. Sihmanhsehlaw ka sualnak ka thenh cang ti na hngalh bak khan cun an rak thenhnak kha a sau tuk cang ti fiang khi a kan thenh cang. Cucaah thianghlimnak kan timi cu na din na felnak ruangah khan thianghlimnak na hmu lo i Jesuh Khrih nih vailam ah khan a thisen in aan thenh cang i kan sualnak kan ngaihthiam cang timi hi kan theih tik lawnglawng ah khin Bawipa dawtnak ah khan kan kho si. Tuzan caan ah luancia kan sual zong Bawipa nih a rak kan thenh dih cang. Zumhnak in kan cohlan bak ah kan sual kan thenh kan si cang. Kha tuzan caan ah chim kan duhmi cu si. Hika Hebrew cakuat ah kan relmi cu Jesuh Khrih nih Pathian duhmi kha a tuah caah voikhat ah zalak in amah a pum aa pekchanhnak thawng khan kannih cu kan sualnak in a kan thenh cang. Hika kan hmuhmi cu nangmah nih na pum naa pek caah Pathian duhnak na tuah i na pum naa pek caah ti si loin Jesuh nih a pum aa pe i Pathian duhnak a tuah caah ti si ko. A tuah caah kan sualnak vialte chungin zungzal ca zalak in kan sualnak a kan thenh cang. Hika kan hmuhmi cu aho dinfelnak ruangah dah aho duhnak a tuah ruangah dah ti cun Pathian duhnak a tuah caah Kanmah nih Pathian duhnak kan tuah kho lo. Jesuh tu nih a tuah a tuah dih. Cucaah kan sualnak chungin Jesuh Khrih nih zungzal ca zalak raithawi hau ti loin kan sualnak vialte a kan cang ti a fiang. Hleinak kan rel rih lai. Voikhat raithawinak in an sualnak thenhpiak a simi hna cu zungzal ca in a tlingmi ah a ser hna. Cucaah nang le kei te Judah miphun cu zarhkhat ah voikhat asiloah thlakhat voikhat asiloah kumkhat ah voikhat an sualnak caah tlangbawi sinah an kal i meheh silo tuu silo le caw la silole parva kan timi te hna ṭhuro te hna kha an i ken i an sualnak raithawinak an tuah lengmang. Cu tikah tlangbawi nih sualnak a thlahpiak hna. Pathian nih a cohlan hna le cohlan lo cu an raithawimi kha mei in a khangh le khangh lo a si. Cu tikah kum khat ah voikhat silole thla khat voikhat sual raithawinak ca an tuah lengmang an tuah lengmang. Sihmanhsehlaw hika hin kan hmuhmi cu sathi nih cun sualnak kha a thenh taktak kho lo a ti. Cucaah zungzal ca zalak Jesuh Khrih nih vailam ah kan sualnak kha a thisen in a kan thenh i raithawinak kha a pek cang caah nang le kei cu nihin ni ah raithawinak kan ngei ti lo. Kan raithawinak cu Pathian sinah Bawipa na ka khamh caah kai lawm tuk. Zungzal na ka zungzal nunnak na ka pek caah kaa lawm tuk i lawmhnak biachim kha kan raithawinak si cang. Cucaah mi cheukhat cu tawinak kan chim si ahcun kanmah Khrihfa si ko nain phundang deuh na kalmi hna cu RCM an si. RCM cu an sual an palh tikah an father sinah an sual i puang, an sual i puang i an father nih khan bishop sinah a kuat, bishop nih pope sinah a kuat, pope nih khan Pathian sinah a kuat. Cu tikah Pathian nih sualnak kan thiam ti si. Sihmanhsehlaw kannih cu kan tlangbawi ngan bik Jesuh Khrih nih zungzal ca zalak in voikhat raithawinak a tuah cang caah zeitik hmanh ah Pathian sinah hin pekchanhnak raithawinak si ti loin thlacamnak lunglawmhnak raithawinak hi kan chim awk a si ti kha tuzan caan ah kan theih a hau. Hika hin kan van zoh ta ding lai. Ka hika ah hin Sihmanhsehlaw nannih cu thimmi miphun, siangpahrang tlangbawi, miphun thiang, Pathian miphun hrimhrim nan si. Muihnak chungin amah ceunak chungah an kotu hna Pathian nih khuaruahharmi thil a tuahmi thanh awkah nannih cu aan thimmi hna nan si. Ka kan hmuhmi cu tlangbawi miphun, miphun thiang, siangpahrang miphun nan si ti. Cucaah Baptist timi cu Priesthood of all believer ti si i zumtu vialte cu tlangbawi thiang kan si dih tinak si. Cucaah zumtu vialte cu Pathian tlangbawi thiang kan si dih tinak si. Hika tawinak kan chim si ahcun ka biakam hlun Ka hi biakam thar. Tlangbawi timi kan theihthiamnak dingah Biakam hlun ahcun mi pakhat nih sual a tuah tikah a sualnak kha tlangbawi sinah a chim. Cun direct in mah nu mah pa nih hin Pathian ton phung si lo. Biakam hlun chan ahcun mah pa nih hin direct in Pathian ton a ngah lo caah tlangbawi sinah sual a phuan lai a chim lai. Tlangbawi nih Pathian sinah nawl pek lai. Cu tikah ngaihthiamnak bia ka tlangbawi nih khan mipa a chim te lai. Sihmanhsehlaw Biakam Thar chan ahcun Baptist timi B timi cu zumtu vialte Pathian tlangbawi thiang kan si tinak si. Cucaah zumtu paohpaoh cu Pathian tlangbawi kan si caah kanmah hrimhrim hi Pathian tlangbawi kan si caah direct in Pathian ton a ngah cang. Zeicahtiah tlangbawi nih cun Biakam Hlun chan ah zeitik caan paoh direct in Pathian va ton le va biak khawh a si. Mi sawsawh cu si lo. Cucaah Biakam Thar ah cun tlangbawi a kan sertu cu Jesuh Khrih thisen a si caah amah zumtu paohpaoh cu Pathian tlangbawi thiang an si i ahohmanh kan karlak ah biaceihtu um ti lo caah amah Pathian sinah direct ka sin in Pathian ton a ngah cang. Kan sual kan palhnak kha pastor pa sinah chim a herh ti lo, Khrihfa upa sinah chim a herh ti lo, father sinah chim herh lo, bishop sinah chim herh lo, pope sinah chim herh ti lo. Kanmah hrimhrim hi zumtu Pathian tlangbawi thiang kan si caah direct bak in ka sin in Pathian sinah sual thu cawi ding si cang. Ngaihthiam hal ding si cang. Si ko lo mei? Kan theithiam maw mah tiang cu tlangbawi le a rian cu tlangbawi a rian cu midang ca i raithawinak va tuahpiak le ngaihthiamnak va halpiak a si. Atu ahcun kan dihlak tlangbawi kan si caah na sual na palh tikah Pathian direct in na ton lai. Zeicahtiah cun zumtu cu tlangbawi kan si cang. Kan karlak ah father bishop um ti lo, kanmah tlangbawi kan si. Cucaah cun e mi ṭhenkhat cu nan sual i phuang u he tiah an ti hna si lo mei? Cu tikah an van phuan taktak tikah cun voikhat ah an chim i mu hmaan hmaan lo cu ka thei lo cu. Zophei ah maw si maw kanmah Thantlang peng ah maw si ka thei lo. Crusade cu group pawl nih an tuah i zei group nih khin dek an ka tuah. Cu tikah nan sual i phuang u he tin au tikah pakhat nu kha an pa Malaysia in a rak tlun zan ngelcel si cu. Cu tikah pa Malaysia in a rak tlun zan ngelcel i hman an i hlan an i pum i an i phuang an ti tikah cun a lung a tong tuk a hrin ṭhan tuk mi si. Kan pa um lo kar ah va ka rak duh timi kha a rak phuang cu. Cun tikah an ṭhin bak cun a nu va bak cun i ṭhen ti si. A ngaithiam kho bak lo ti si. Cu te hna cu thlarau rianṭuan maw si hna maw Satan rianṭuan deuh maw si hna va thei hlah mu. Chim duhmi cu a bantuk te hna mi karlak ah dawtnak ser lo i ṭhentu ser si kha Satan lungput si cu. Satan cu Pathian le Evi le Adam hmunkhat tein umṭi lio caan ah khan dawh i ṭhennak lam a va serpiak hna cu. Cucaah kannih biakam thar ah cun a zia kan phuan lai, kan i phuan tikah mi zapi hmai phuan a herh maw? A herh lo. Zeicahtiah cun taihkhah timi ṭhing a hau cu. Hi taihkhah hi i ṭhing lo a si ahcun zeitik tluk in mi hmai i phung na chim zongah mi nih zei an rel lai lo cu. Zeitik tluk in na testimony na puan zongah puan ding le puan lo ding ti cu. Cucaah Thlarau nih a ka fial ti riangmang i kha bantuk kan ti tikah mi nuva le nupi pasal le an fale karlak ṭhentu si kha thil ṭha si ko lo. A si khawh ahcun palai rianṭuan cu midang remtertu le ai ṭhenmi hna fonhtertu dawh an si zaw. Ai ralmi hna i dawt dingin lamkaltu palai dawh an si cu. Cu lio caan ah cun nan sual i phuang u an van i phun ciammam an i ṭhennak a si ahcun kha thil ṭha ding si lo. Ka chim duh bikmi cu zeidah si? Tlangbawi cu direct in Pathian ton a ngah caah zeicahdah pastor sin in phuan hau lai? Zeicahdah Khrihfa upa sin na chim hau lai? Si lo mei? Pathian sinah amah tein a si. Cucu tlangbawi a rian cu si. Cucaah hika ah cun tlangbawi sinah mi nih a sual a phun lai, Pathian sinah hal ve lai. Atu biakam thar ah cun Baptist timi cu zumtu vialte tlangbawi thiang an si dih cang caah kanmah nih direct in Pathian ton ah cang ka sin in ton ah cang direct in Pathian na dawr khawh, direct in Pathian sinah ngaihthiam na hal khawh, na duhmi zong na hal khawh. Zeicahtiah tlangbawi kan si. Zeicahtiah cun sual thenh cangmi kan si caah tlangbawi a ser kan si. Mah tiang cu nan lung fiang maw nan hal duhmi um maw? Van lei pa te fiang maw? Ha cucaah cun mi zapi hmai i chim ding le chim lo ding, phuan ding le phuan lo ding mi te hna um cu direct in Pathian i dawrnak ding zong um cu chim ding um chim lo ding um. Cucaah tlangbawi kan sinak pet tiin zeipaoh chim thiang a si ko nain zeipaoh kan cah ṭha lo cu. Paul nih Korin kuat khatnak ah zeitindah a chim ti ahcun zeipaoh ei hi ka caah thiang dih, zeipaoh hi ka caah senh dih a si. Sihmanhsehlaw zeipaoh hi ka caah a ṭha dih lem lo a ti si lo mei? Zeipaoh hi kan caah permission kha pek dih kan si. Tuah khawhnak nawl pek dih kan si nain zeipaoh tuah le chim dih kha kan caah ṭha dih ti si lo. Cucaah cun a herhmi te lawnglawng kha mipi hmai ah kan chim lai i a herhmi kha Pathian sinah biatak tein kan nawl ve lai. Cucu thazaang kan laknak ding deuh si. Hi si lo i nizang thazaang petu le kanmah thazaang laknak si lomi thil kha cu Satan sin a rami thil zong tampi tuzan chan ah Cucaah biadik biahmaan hi kan hnung zan ah ka chim kha ka nu le nih na chim tong ka ti ko ma kha chim khat te. Biadik biahmaan biatak kan ṭhen ta la mu chikkhat te. Biadik biahmaan ṭanh hi kan hnung zan kan chim ah a ṭha tuk lem lo kan ti maw? Biadik biahmaan ṭanh tuk ruangah hin Pathian duh lo ding tuk a si. Upama ah mi pakhat khat nih kan chim kha rak kan thong rak kan vel hna sehlaw kan thi hna chuak lakin asiloah kan kut te hna rawk lakin kan vel hna sehlaw kanmah sualnak ngei bak nawn kan vel a si taza kan cuai si ahcun kan thi chuak sang sin thisen chuak hmuh tuai ṭuan hmuh i taza cuai khawh si kanmah nih thiam kan co lai si lo mei kan dirnak dirhmun kha a hmaan tukmi si. Sihmanhsehlaw kha bantuk thiam kan co hrimhrim lai kan palh lo ti ruang i taza kan suai si ahcun Khrihfa hna nih taza i suai len hlah u tiah Korin kuat khat a ngan par bak an hmu ṭhan. Cu tikhan taza kan va suai hna i kan va tirh hna i zung kan phanh tikah cun ka hrin ṭhan ka piang thar a ti i a thil tuah duhmi a lungput hi cuai khan kan ti tikah kan bia kha mi sinah a lung. Cucaah biadik biahmaan ka dirhmun a hmaan ruang i mi ka va ti dingmi nak cha cun ka tuah lomi a ṭha deuh ti le kan zan in kan chim duhmi a si. Ka kha biadik biahmaan timi Kawl nih cun a hmaan ṭaya an ti ko cu. A hmaan ṭaya le dama ṭaya um ni cu mu. Vulei biadik biahmaan le Pathian biatak ai dang. Pathian biatak belte cu chim ding si. Kan theithiam maw? Bible nih a ti, Bible nih a ti timi kha vulei biadik biahmaan nakin Pathian biatak hi kan chim uar deuh lai. Sihmanhsehlaw biadik biahmaan hi midang ca an thihnak le an chiatnak le ningzah mualphonak ding a si ahcun kan chim tam lo ah ṭha. Kan theithiam maw? Cucaah a hmaan ṭaya timi le dama ṭaya cu ai khat lo. Pathian biatak cu chim ding a si lo. Biadik biahmaan ṭanh tuk hi midang an tluknak ding a si ahcun uar tuk lem ding a si lo. Kan chim kha Watchman nih zong nih kha aho paoh biadik a ṭanh tukmi hna cu thlarau le minung tol an si bal a ti ko. Tu paoh thudik ngai na rel cu minung tol an ni ngai. Cucaah kan hung zan ah kan chim cang bantuk khan na dirhmun kha a hmaan men lai, na ṭannak phung kha a hmaan men lai nain Mi nih khan kan nunnak ah an ei khawh lo dingmi thil a sinak cha cun tuah lo a ṭha deuh. Kan re na theithiam maw? Biadik, biahmaan le Pathian biatak he ai khat lo. Pathian biatak hi cu biatak a si cu. Vulei biadik biahmaan hi cu a hmaan ṭaya le dama ṭaya si cu. Hihi a hmaan ṭaya si, hmaan cu dama ṭaya. Hi vulei biatak hi Pathian biatak. Fiang ko lo mah ka zon te cu. Cucaah biatak a simi paohpaoh hi a hmaan dih ko nain sihmanhsehlaw midang ca ṭha lomi vialte kha cu biadik biahmaan a si ruangah ṭan tuk ding le uar tuk ding a si lem lo. Hi cucu taksa lei ka chimnak si lo, thlarau lei tluknak ṭha si cun uar lo kha ṭha ti duhnak si mu, thlarau lei tluk ka foih mi si. Kha a si ahcun hika hin nannih cu thianter nan si cang. Jesuh Khrih thisen ah khan kan rak thiang cang i kan rak theih bal lo caah si. Tuzaan ah cun kan thiang cang ti fiang te kan hngalh. Zei ruangah ti ahcun hika hin Bible bia cu biadik biahmaan lawng si loin biatak a si. Pathian biatak nih nan sual in thenh nan si cang. Cucaah kannih cu atu le atu raithawi ding kan si ti lo. Zeicahtiah Jesuh Khrih nih zungzal ca za lak in a thawi cang caah kan i rinh cang. Cucaah cun kannih kan raithawinak cu kan tluk i kan sual kan palh caan ah Bawipa sinah ngaihthiam kan hal ṭhan ding a si timi Johan cakuat pakhatnak 7 8 ah kan hmuh si lo mei? Mah kha cun tu a si cangmi hna nih kan tluk tikah kan thlacamnak cu si. Johan pakhatnak Kan kannih nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si i kan chungah biatak a um lo. Sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak cu kan phuan hna ahcun a dingmi le zumhawktlak simi zumhawktlakmi a si caah A biakam kha let loin kan sualnak kha kan ngaihthiam lai i kan palhnak vialte kha kan thenhpiak dih lai. Asinain kan sual lo kan ti ahcun Pathian cu lihchim ah kan ser i a bia cu kan chungah um lo a si. Hika kan hmuhmi cu Johan kuatkhatnak ah kha kan sual kan palhnak vialte Bawipa sin i kan phuan a si ahcun anih cu zaangfahnak in a khat i dawtnak khatmi a si caah kan sual kan palhnak vialte cun a kan thenh dih hna. Cucaah a tlu cangmi hna, a hrin ṭhan i a tlu cangmi hna le an hrin ṭhan hnu ah thil sual a tuahmi tawn hna kha raithawinak cu kan ngei ti lo cu te. Jesuh nih zungzal ca zan lakin a thawi cang caah thawi dingmi kan ngei ti lo dah. Kannih kan raithawinak cu Bawipa ka palh ka ngaithiam. Bawipa ka hngalh bu i ka tuahmi a si ko caah ka ngaithiam, ka hngalh lo ka tuahmi si ca zongah ka ngaithiam. Kha kha kan raithawinak cu si. Kan theithiam maw? Zeicahtiah Jesuh cu voi hnih voi thum cu vailam ai tah ti lo kan sualnak ruangah voikhat ai tah cang caah cucaah kan kan sual caan le kan palh caan ahcun Bawipa sinah i ngaihchih ngaihthiam kan rian a si. Kha tuzan caan ah raithawinak he pehtlai kan chim duhmi cu si mu. Cucaah raithawinak kan timi hi RCM nih cun tuah lengmang ko hna seh, zarhchiar, thlachiar, kumchiar mu tuah lengmang ko hna seh. Nang le kei cu ka Bible cacaang ah hin Jesuh nih zungzal ca zalak in voikhat a tuah hnu cun tuah herh lo. Kan tuah dingmi cu Bawipa sin i ngaihchih i thlacam i Bawipa ka sual ka palh tuk na ka ngaithiam timi kha kan raithawinak cu si. Kha a si ahcun thianghlimnak cu mah kha si lo kan lungfiang maw? Kha nan hal duhmi um maw maka khan? Voichan na hal duhmi um maw? No. Sia van nei pa kan hal ning la mu. Bible nih nan sual an then nan si cang a ti i na zum maw? Bible cu na zum. Na nunnak ca te na zum maw? Zum. Mah kha ṭha. Kan nih Laimi cu Bible nih cun a ti ko nain kan ti si lo mei? Nain nih khin cun a si kho ti lo thil ṭha vialte a hlawt dih cang ti na si. Bia kan chim ko i a ṭha tuk ko, a ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kan ti si lo le mu nain kan van ti ahcun a ṭha dih cang cu. Cucaah cun hi nain kan van chim bak cun nu hna nih a ṭhami vialte a thah dih tinak si. Cucaah cun nain ai tel tikah cun kan rak sung taktak lo tinak a si. Cucaah hika hin ka uar bikmi pa kha cu Paul le Silas kongah thonginn ah Chimchim in an ṭem hna, an khih hna. Zan ṭim ah Pathian thangṭhatnak hla an sa. Cu lioah Elijah nih an cikcin a kah i thongtla vialte aa hong dih ti kan hmuh. Thonginn cawngtu pa nih chuak dih rua ti a ruah caah lamkaltu 16nak ah khan thonginn cawngtu pa cu nam aa la le mah le mah sawh aa tim cang. Cu tikah Paul nih fak piin au i nangmah le nangmah kha fahnak in pe hlah, kan dihlak in kan um dih ko ee, kan chuak lo ee, kan zaam lo ee, tiah van ti tikah cun Bawipa le hna khamhnak hmuhnak caah zeidah ka tuah lai ti si lo mei? Jesuh Khrih cu zum law khamh na si lai ti bak ko. Ka zawn ah ka chim tawnmi cu lamkaltu ngan 16 a hme 16 i 38 tiang khan va rel u law Paul kha zei bu dah si hnga aw ti khi ka ruah cu. Silo mei thong ah upama UPC cu si seh law Paul ka mu a lukhu ga lei khu ta law Jesuh hin ti ti ta law kham na si lai ti la cu Seven Day si seh law cu voksa ei ta Sabbath ni ul ta ti la cu kan nih Baptist si seh law na sual i ngaihchih ta na sual i phuang ta kan ti la cu Cucaah hika hin RCM cu si ve sehlaw Paul kha Pope sinah va kal law na sual va phuang law khamh na si lai a ti la cu. Pope sorry Paul hi zei bu hmanh a rak si lo. Anih cu Jesuh Khrih nih a dirhmi bu chung ummi si. Cucaah ka Bawipa le na khamhnak ruangah zeidah ka tuah lai a van ti bak ah khan Jesuh Khrih cu zum law khamh si ko lo mei? Khamhnak hmuhnak dingah tuah herh ti lo cu Pathian duhnak vialte dawh Jesuh nih tling khikhet tein a tuah dih cang i kan sualnak ruangah zungzal ca zalak in rai a thawi cang i a kan theih dih cang cu. Cucaah khamhnak ding caah hin nangmah tuah hau lo Jesuh nih a tuah dih. Pathian duhnak vialte a zulh dih ti ko. Pathian duhnak vialte a zulh dih i kan sual palhnak chungin a kan khamh khawhnak hnga caah zungzal ca zalak in a pum raithawinak ah a pek. Cu a peknak thawng cun kannih cu thenh kan si dih cang. Cucaah hika ah hin Paul nih Jesuh Khrih cu zum lo khamh na si lai. Kha pa nih khan biahalnak zeihmanh a tuah ti lo. Jesuh cu zeitindah ka zumh lai? Si lo mei? Ah, na chimmi cu ka zumh ko. Nain ti kha ai tel bak lo ko. A chim i a zumh colh ve. Sihmanhsehlaw tuchun kannih Khrihfa hna cu Jesuh cu dawtnak na khatmi Pathian a si. Pathian cu a herh a si ahcun mi tuk mi vel a hmangmi Pathian a si. Pathian cu a herh a si ahcun a thi a thimi hmanh a thawhter ko cu Pathian a si ti kan chim. A ṭha tuk a ṭha tuk sayapa na phung chim a si ko. Nain kan van ti zaw nain ti ahcun a dih dih cang. An lungthin dih la an zum hlei lo tinak si. Cucaah cun nain Khrihfa kan si tinak si cu pa thawng si lo mei. Nain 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 Khrihfa kan si cu Tudang chan ah van nei pa ka hal tikah ka duh tukmi cu a nunnak ca zong a zumh Bible a si ti zong a zumh si lo mei. Cucaah kei ka ruah ning, kei ka pom ning, ka hmuh ning ti kha a si ti lo. Bible nih a ti ti ahcun Bible bia cu biadik biahmaan a si lo biatak a si caah zungzal in a hmun mi ti a si. Cucaah Bible nih aan thenh cang na ti cun a kan thenh ko. A kan thenh cang caah kannih cu sualnak chungin a thenh cia kan si ti kha khamh cia kan si lawng si loin sualnak chungin remnak a kan pek. Thiamcoter Pathian hmaiah thiamcoternak a kan pek cang. Cun Pathian hmaiah mithiang ding tiah thianghlimnak a kan pek cang. A thisen a kan khamh cang. Cucaah nun tampi an ngeih i nun duhdim an neih khawh nakhnga caah ka ra. Pathian hmaiah thiamcotermi kan si, thianter cangmi kan si, Pathian he remter cangmi kan si, thlarau lei ah nun duhdim ngei cangmi kan si. Asia thianghlimnak phun thum kan chim ta rih lai. Thiannak phun thum. Hika hin thiannak pakhatnak cu Jesuh Khrih raithawinak thawngin Kha ka zawn ah hin thiannak phun thum, thianghlimnak phun thum, sualnak in thiannak. Hika ah hin kan hmuh cang bantukin sualnak in thenh kan sinak cu Jesuh Khrih thisen thawng a si. A Bible cata caca Efesa ngan pakhat a hme pasarih te hna lak ding tampi um. Efesa pahnihnak a ngan 13 in 14 hei ti te hna mu. Kolos te hna a ngan pakhat a hme pakul te hna ah Jesuh Khrih thisen in thianter nan si cang hi. Cucaah kan sual kan palhnak vialte kha Jesuh Khrih thisen in a kan thenh cang. Kan sualnak vialte thenh kan si. A pahnihnak cu lungthin thiannak. Kha kan zoh ta lai. Hika hin Korin kuat hna. A cheu cu cu bantuk nan rak si, asinain sualnak in thenh nan si cang. Pathian sinah pekchanh nan si cang. Bawipa Jesuh Khrih min le kan Pathian Thlarau thawngin Pathian he remter nan si cang. Hika ah hin kan lungthin hi a thiang kho bak lo. Thinlung cu a hnawngmi si. Thinlung hi a thurhnawmmi si ti fiannak cu hika hi Jeremiah 17 khua Isaiah 64 6 Ka hika hin Isaiah 1 5 in 6 ah hin Hika kan hmuhmi cu minung i kan ṭhat lio caan bik ti nan i ruahmi hmanh khi puan hnang khai hmanh nan tuah mi cu Pathian mithmuh cun kan dinfel lio bik caan hmanh khi puan chia kan lamh i bel nunnak hmanh i a thurhnawm takmi dah nan thurhnawm rih deuh ti Bible nih. Cun Isaiah ngan pakhat panga paruk ah cun nan sampar in nan kechih tiang ah khin hma nih an tlunh dih hna i ahohmanh nih an in ṭawlpiak hna lo, an in dinpiak hna lo, sii zong an in thuhpiak hna lo, hma nih an tlunh dih hna ti kan thurhnawmhnak a chim duhmi si mu, kan thianghlim lonak. Cun hika Jeremiah 17 pakua ah cun minung lungthin hi zeizong vial nakin a zer bik, aho nih dah hngalh khawh lai, damh khawh ti lo tiang a zaw cang a ti. Ka kan van rel hmanh lai minung lungthin a zer ning cu ka hin sim. Lungthin hi zeizong vial nakin zeizong vialte nakin a zer bik. Aho nih dah minung lungthin hi a hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tiang a zaw cang. Cucaah nangmah zong keimah zong kan lungthin hi a thurhnawm. A thianghlim kho hrimhrim lo kan lungthin. A thurhnawm tuk i hma nih a tlun dih cangmi a si. Sihmanhsehlaw lungthin thianghlimnak cu zeidah a si ti cun Pathian nih Jesuh Khrih min le a Thiang Thlarau thawng in nang le kei cu lungthin thiannak kan theithiam maw? Jesuh Khrih kan zumh tikah Thiang Thlarau kan tingco. Cu Thiang Thlarau nih cun kan lungthin kha a thianter. Pathian min le Jesuh Khrih min le Pathian Thlarau thawngin kannih cu thianter kan si cang. Kanmah chungah thiannak um lo. Cucaah kan chung i a ummi Jesuh Khrih Thlarau tu kan thian kan si. Kan theithiam maw mah cu? Cucaah cun a pahnihnak ah thiannak kan chim ta rih lo lai. Ka lungthin thiannak hi lamkaltu a ngan hleika a hme pariat in pakua cu Matthai a ngan panga a hme pariat kan rel lai i lamkaltu kan rel ṭhan lai. Lungthin a thiangmi cu lunglawmmi nan va si dah, Pathian kha nan hmuh lai. Matthai panga pariat ah cun Jesuh a thih hlan i chimmi bia si awk biakam hlun chan ti a mu. Lungthin a thiangmi cu mi thluachuah nan va si dah, zeicahtiah Pathian kha nan hmuh lai. Tuchan caan ah zumhnak tel bak loin ka lungthin a thiang ko timi zaangfahnak te nan kut van thlir ka Lung a thiang lo si lo mei? Ka nan thlir a si ahcun Bible na zumh lo bia si lai. Jeremiah nih cun minung lungthin hi zeizong vial a zer bik, aho nih dah hngalh khawh lai? Damh khawh ti lo tein a zaw cang ti cu na lungthin ka lungthin kha a thiang lo ti cu Bible nih a chim. Damh khawh ti lo na zaw cang. Asiah Jesuh nih minung lungthin hi a zaw cang damh khawh ti lo si ti a hngalh ko nain lungthin a thiangmi cu mi thluachuah nan va si dah zeicahtiah Pathian nan hmuh lai ti. Zeicahtiah na lungthin a thian lo cun Pathian nan hmu kho lo ti. Cucaah nawlbia chan ah cun Pathian hmuh khawh si lo caah Jesuh cu velngeihnak chan ah a nunnak a pe. Cucaah velngeihnak chan ah cun lamkaltu 15 pariat in pakua kan rel ṭhan rih lai. Mah hi ka relmi paoh nan zung i ka lih zong ka rel khawh sawh nanmah te tuah nan rel ve te la si inn ah nu si lo ngai ma pa ka kan van rel lai. Cun minung lungthin a hngaltu Pathian nih Jentail mi a cohlan hnanak cu kanmah a rak kan pekmi bantuk tein Thiang Thlarau a pek ve hnanak ah hin a lang. Kannih le annih karlak ah zeihmanh thleidannak a tuah lo. Annih nih an zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna. Annih nih an zumh caah an lungthin kha a thianter ve ko hna. Si lo mei? Cucaah minung lungthin a zer tuk i dam khawh ti lo in a zaw cangmi hi Pathian kan hmuh khawh nakhnga caah Jesuh Khrih a kan pek. Cu Jesuh Khrih cu kan van zumh bak ah khan kan lungthin a thiang si loin kan zumhnak kha lungthin thian ah kan cohlan piak. Kan thei thiam maw? Kan lungthin cu mithiang lo hlan tiang cu a thiang la lo cu. Si lo mei? Minung lungthin cu a zer tuk cu. Cucaah Lalruat Bawi nih thih na ngei poah hi thi ve tawng na ti si lo mei? Thihnak a thih hlan ah cun minung lungthin cu a zer peng ko lai. A sullam cu mithiang lo tik i hi kan lei taksa i van taksa ai van thlen hnu lawng lawng ah khin kan lungthin cu a thiang tuk. Asia hi lungthin thiang a timi cu zeidah a si? Vailam cung i Jesuh Khrih an thlaimi kha Bawipa le na khamhtu ah na van zumh bak ah khan kha na zumhnak te kha Pathian nih a thiang tiah lungthin thiang ah kan pom cohlan ding a si. Kan thei thiam maw? Ka hrin ṭhan hnu ah ka lungthin a thiang na ti kho hnga maw? Man pa na ti kho hnga maw? Ti kho bak lo, na lungthin a thiang si loin na zumhnak tu kha Bawipa nih lungthin thiang an pom hlan piak a si. Si ko lo mei? Cucaah tuzan caan ah kan theih dingmi cu vanram kan kai hlan te kan lungthin cu a thiang kho lai lo i Jesuh Khrih kan zumh i amah lei kan i set kan i pumpek caan paoh khan Bawipa min hmu ahcun miding mifel kan si peng. Kan tluk caan ah Bawipa sinah ngaihthiam in thlacam kha kan raithawinak a si. Kan pa in tu le meheh kan that ti lo asiloah arte hna vanva te hna ṭhalo te hna kan i Pathian sin raithawinak kan hman ti lo caah hika zawn ah hin kan lungthin thiannak te hi Jesuh Khrih kan zumhnak te a si. Cucaah Jesuh Khrih cu kan zumh bak in Thiang Thlarau cu pek kan si cu. Koi thawng a kha pum lo tulan kha pum lo ding. E kha zan dang ka chim te lai mu. Zeiti kan um ruang ah dah Thiang Thlarau hi kan hmuh? Halnak maw Thiang Thlarau mu si zumhnak mu si ti zong kha e zan dang ka chim te lai mu. E zumhnak in Thiang Thlarau cohlan a si ti kha dispensation in kan chim than te lai. Kha cucaah hika ah kan lungthin a thiannak hi kan zumhnak a si. Cucaah na zumhnak kha Pathian nih thiang tiah a Cucaah zumh kan timi cu thlennak he aa pehtlaimi si ṭhen ṭhen awk a ṭha hoi lo kan ti ko. English pa si lo mei. Zumhnak cu a chungah rian tampi rak um cang caah ṭhen awk ṭha lomi thil si cu mu. Cucaah kan zumh bak ah khan e thianter kan si cang, kan lungthin a thiang. Cun kan sualnak in Jesuh thisen in kan sualnak in thenh kan si. Cun kan zumhnak in kan sualnak in thenh kan si. Thiang Thlarau thawngin. Cun taksa thiannak cu Johan 17 17 nan rel rih lai. Ka van rel lai hei in vawlei ta ka si lo bantuk hin annih zong vawlei ta an si ve lo. Annih cu biatak khan thianter hna. Biatak cu nangmah bia kha a si. Hika hin annih cu biatak khan thianter hna. Biatak cu nangmah kha a si. Biatak, biatak, biatak cu nangmah bia kha a si. Cucaah hika hin taksa lei thiannak kan ti tikah hin zeidah chim duh tiah cun ni chiar i thil sual kan tuah dingmi lakah kan thian khawhnak cu Baibal baihak a si. Kan pa si ko lo mei? Nitin ah aw hi hi ka tuah sual lai ka ti sual lai tiah nak ding ah khan kan sualnak chung kan i vennak dingah Bible biate kan zulh a Bible biate in aw mah kha tuah hlah ti tete mah kha ti hlah ti tete ti Bible bia i na kal i na zumh a si ahcun na tuah lo a si ahcun ni chiat in Pathian bia in aan thenh lengmang na pumsa ti na si cu kan pumsa kha kan tuahsernak chung kan thiang lengmang ti si lo mei? Cucaah hi Pathian bia le na na hmur na ka kha i ṭhen hlah seh. Inn pangah na tar lai i na lu chuak lai i mi vialte hmuh khawh in na rel lai ti bantuk kha hika taksa kan thian khawhnak ding caah cun Bible hi kan thianghlimnak a si. Ni chiar kan tuahsernak kan nunnak ah Bible nih a ti, Bible nih a chim ka te kan ti i kan i cinken a si ahcun nitin kan sualnak in kan luat lengmang. Bawipa nan theithiam maw? kha. Kha siama ka khan nan hal duhmi um ti maw? A sia pakhat te kan chim ta rih lo mu. Kolos a ngan pa thu he pakhan ding khat kan rel lai. Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian i amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmangmi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. A phichuak cu hihi a si: Jentail mi ti a um ti lo, Judah mi ti a um ti lo, cuarpar tan ti a um ti lo, tan lo ti a um ti lo, mihrut, sithiami, miluat, sal ti a um ti lo. Zeizong vialte cu Khrih a si ko i zeizong vialte chungah Khrih cu a um ko. Hika ah hin cucaah mithar cu nan i hruk cang caah Pathian nih amah muisam keng chin lengmang dingin nichiar in a thar chuah lengmang mi a si ti si lo mei. Cucaah kan thinlung chungah Thiang Thlarau cu zumhnak in pek kan si hnu ah kan thinlung chung i mithar kha thar chuah lengmang dingin fial kan si. Cu thar chuah lengmang i a phichuak cu miphun thleidannak a um ti lo. Sente le Scuthia mihrut miphun sal miluat Judah miphun ti thleidannak um ti lo. Mah hika hin minung thar cu thar chuah lengmang mi si ti. Sullam cu zeidah a si ti cun ni in kan nunnak thlarau nunnak hi a thar in kar hlan lengmang ding le a thar chuah lengmang ding kan sinak a si. Cucaah hika fiang tein a chim ko i amah Mithar cu nan i hruk cang caah pakhat le pakhat i hleng hlah u. Hi mithar hi a sertu Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah lengmang mi cu a si i cucu amah hngalhnak kha tlamtling tein nan ngeih khawh nakhnga caah a si. Pathian tlamtling tein kan hngalh khawhnak ding caah kan chungah Thiang Thlarau nih a kan cawnpiak i cu cu ni chiar in thar chuah lengmang ding a si. Kha kan zumhnak kha thar chuah lengmang ding a si. Cucaah hika ah hin tawinak i kan chim a si ahcun Hi, hi vawlei chungah hin thir kha um. Siloah nang tong kan ti ko si Emily pa te ti ko lai lei lai lei ka chim in vawlei kan cu nang tong cu kum khat a ram tu ah co ṭhan hmanh. Na cawh tikah vawlei nih hin maw nang tong thir cu ei deuh lai, thir nih dah vawlei ei deuh lai? Vawlei nih thir ka ei lai si lo mei? Ka kan zoh ta lai kan hin. Kan theih dingmi cu thir nih zeitik hmanh ah vulei ei la lo cu mei vulei tu nih a ei deuh lai. Zei ruangah vulei chungah pe ai khum cu. Cucaah hika i kan chim duhmi cu ni chiar kan nunnak ah kan hmuh tammi le kan theih tammi nih hin kan lungthin hi a kan ei ti nan zum maw? Si ko lo mei? Nainganzi kong na theih tam le na chim tam paoh cun nainganzi lungthin na ngei lai. Sipuazi kong na chim tam le na ruah tam paoh ahcun sipuazi kong ah na lung a lut le sipuazi nih an Pathian bia na ngaih tam le na theih tam paoh a si ahcun Pathian bia nih na lungthin a ei ve lai. Cucaah cu Pathian bia nih cun na lungthin a ei tikah ni chiar in thar a chuah lengmang lai, a chuah lengmang lai i amah a kan sertu Pathian muisam keng in a donghnak ah kan chuah te lai. Cucaah na theih tammi hi a biapi bikmi si. Na theih tam na hmuh tam bikmi nih na mit aan lak lai i na lung aan lak. Cucaah zeitik hmanh ah nai phumnak chungah nai phumnak hmun nih aan ti lai. Voisan na zum maw mah cu? Si ko cu, si lo mei? Kan phumnak hmun hi nih a kan ei hnga. Asinain nikai thar a chuah timi cu mah thir nam tong kha va lak ṭhan in thir muisam keng kho ti hnga maw hun phanh hnu ah khan malipa keng tuk ti lai lo si lo mei? A ek a kai dih lai, thir ek chia si dih cang lai. Sihmanhsehlaw vawlei nih ei dih cang lai caah a ek chia lawng a si lai caah surai in van ti ko si kanmah holh in mu. Surai in he tiah kan hnor kan hnor kan hnor a si cun a ek chia kha a tla dih lai i a donghnak ah cun amah thir pungsan nam pungsan khan a rak chuak ṭhan. Zei ruangah a ek chia kha pei surai nih khan kan hnor kan hnor lengmang tikah a thlak mi cu. Cucaah hika sualnak hmun i kan umnak hmun kha Pathian bia nih a kan lak i a kan tlaih cang i cu Pathian bia nih cun nikhat hnu nikhat kan lungthin a ei cang a si ahcun cu hlan i rak ummi thil chia thil ṭhalo ruahnak le tuah duhnak lungthin vialte kha nikhat hnu nikhat a tlau chin lengmang lai i amah tein a tla chin lengmang lai i Pathian bia nih a hnur lai i ai thawn chin lengmang lai i a donghnak ah cun Pathian nih a kan sermi amah muisam kengtu kan si. Cucaah surei kan nawh kan nawh lawnglawng ah thir muisam a rak lang kho. Cu bantukin Pathian bia kan i ceh kan theih tam paoh ah Pathian bia nih khan nikhat hnu nikhat in a sertu Pathian muisam keng ding in a kan ser ṭhan lengmang lai i a donghnak ah cun amah Pathian bantuk kan si te lai ti kha hi Bible caca nih hin a kan cawnpiak duhmi si. A sullam cu i thlen nun timi le thianter lengmangmi kan si. Hin ni ah kan sualnak in Jesuh Khrih thisen nih a kan thenh cang. Kan lungthin a thurhnawmmi kha zumhnak in Bawipa nih nan thiang tiah kan cohlan piak. Taksa kan sualnak ding kha Pathian bia nih khan a kan cawnpiak ṭhan i hihi nikhat hnu nikhat i kan zulh lengmang a si ahcun a donghnak cun thar chuah lengmangmi thiam cotermi kan si hnga. Kan si cang nain amah Pathian muisam keng in sermi kha kan si ko. Cucaah Evi le Adam cu Eden dum ah cun amah muisam keng bak in a ser hna. Sual an ngei rih lo, sual tuahnak lungthin zong ngei rih lo. Rul nih a hlen hna hnu cun Pathian muisam keng in ser an sinak a tlau cang. Hi Pathian hi kanmah minung bantuk taktak khi maw a si hnga cu ka va thei ve lo mu. Sihmanhsehlaw ka Bible cacang ah chim duhmi cu Pathian muisam keng in ser kan sinak cu thianghlimnak a si. Si lo mei? Thianghlimnak ah khan Pathian nih thil sual a tuah bal lo. Pathian chungah dapdetnak um lo, zernak um lo. Evi le Adam kha Pathian muisam keng in ser an si. Sual tuah duhnak lungthin a um ti lo, sual zong um ti lo. Sual an tuk hnu hrawng ah e Pathian muisam in thianghlimnak an thlau. Hi kan pum kan i lawhnak belte cu ka chim kho ve lo. Pathian nih kanmah bantuk maw van kan kai tikah minung bantuk pungsan maw si lai kan thei lo. Cun kanmah zong thlen kan si tikah zei bantuk dah kan si lai kan thei lo. Sihmanhsehlaw amah bantuk kan si lai ti si. Hi ka chim duh bikmi cu Evi le Adam Pathian an rak lawhnak bik pakhatnak tuan te ka chim duhmi cu sualnak an rak ngei lomi a si. Thingthei ei hlan mu thianghlimnak in an khat. Cucaah kannih cu kha bantuk muisam kan ken kho ti lo i Jesuh Khrih ah ser tharmi kan si lawng lawngah Pathian lei ah tharchuah lengmang in thiamcotermi kan si, remtermi kan si, thiantermi kan si cang ti kha tuzan caan ah kan chimmi cu si. Cucaah a luancia caan zongah Bawipa nih aan rak theih cang, na theih lo caah si. Na theih hnu chinchin ahcun tharchuah dingmi kan si. Nikhat hnu nikhat in Pathian bia kan i ciah lai. Pathian bia kan theih tam paoh si le Pathian bia nih a kan control lai, a kan ei lai. Kan theih tawm a si ahcun kan theihmi bia nih khan a kan ei ve lai. Ti kha vawleicung biadik biahmaan si. Pathian biatak belte cu si lo mu. Pathian biatak cu si lo, vawleicung biadik biahmaan mi cu na theih tammi le na hmuh tammi na lung an nak ko lai. Na theih tlawm a si paoh ahcun na theih tammi Cucaah Halkha zong an chim lengmang mi cu Kawl holh van i hlan ta ko si lo mu. Ni sat hmuh ti zaw bek si lo mei ni sat hmuh hi a biapi ngai cu. Ni sat hmuh timi cu ni chiat i kan i hmu peng i kan i ton peng a si ahcun nungak tlangval zong mun chia taktak zong khi dawh taktak he i hmuh khawh si cu. Nan zum maw pa thawng ma cu? Tlangval lio nan inn ṭunnak ah si lo Mizoram nan ni chiar in ai dawh tak mi nu he khan um law mu innchungkhar khat ah nan i duh ko la cu rak chim duhmi cu ni sak duh a biapi tuk. Cu bantuk ka chim duhmi cu Pathian bia hi kan komh kan pawl peng i kan theih peng a si ahcun a kan ting ting te lai i kan lungthin kha a kan lak ting ting lai. A kan uk khawh lai, a kan control khawh lai ti ka chim duhmi si. Cucaah Pathian bia hi kan kan rel huam lo a si zongah crusade tam zakai tam hna u si ti kha ka chim duhmi si mu. Pathian bia kan theih tam i a sualnak um lo. Sihmanhsehlaw kan theihmi vialte biadik biahmaan siseh biatak siseh ti ka chim duh. Theih tamnak hmanh in kan theihmi Pathian bia hi a hmaanmi le biatak siseh ti kan duh piak hna. Si ko lo mei? Theih tam menmen cu a caan caan ah cun lamtlau fawi ve cu. Theih tam Mizo holh nih kan chim tikah cun sermon pa kan ti la mu ṭawngkam thiam kha biathen thiam te hna nih eh phung an chim i hmaan lomi te hna hmaan lo chim tik kan theih thiam lo belte cun tlaunak a fawi tuk cu. Sihmanhsehlaw kan theih tikah a thei zia a thleidan zia kan thiam lai i cun kan theihmi hi biatak siseh ti ka chim duhmi cu si. Siatuzan caan ah thianghlimnak kan sim cang. Tu zong ah na thianghlim lo, a luancia caan zong ah na thianghlim lo. Jesuh Khrih na zumhnak kha na thianghlimnak cu si. Bawipa nih na thianghlim a ti lawng si lo, thenh nan si cang, nan thianghlim cang. Cucaah hika hin kannih cu Jesuh Khrih thisen ah thianter kan si cang caah zeihmanh kha buai ding kan ngei ti lo. Kan ca i kan ti kho tawk Pathian sinah lawmhnak kan chim le Bawipa ka sualnak na ka thenh cang caah ka lawm tiin Pathian bia kan ni chiar in kan taksa sual tuahnak ding thenhtu i kan hmanmi kha biapi sungmi si. Sile mah te silo nan hal nan lungthin lo nak cun nan hal ko mu. Nani pa na fiang maw? Zan zan ah hal kan tuk nain kan hal lo la zan hi van kal pi lengmang la zan kan zawn mi chung si lo ni maw? Sen a chuahnak vailam cung na chuah na vailam cung na chuak mi si hi vailam ti hi then cung te an tuahmi a chuakmi mah hi vailam sullam hi tin hlah. Hi thengtheng hi vailam cung thengtheng nan rak cah hi vailam hi a sullam te Eh, mah vailam sullam te kho kan rak chim cang na han um rua lo si la ti. Tawinak in kan chim la mu. Israel miphun nih cun mi pakhat khat kha thihnak tlak tiangin sual a tuah tikah lung in cheh thih ding si. Sulmei Israel phung ah lungcheh hi dantatnak sang bik chiatserhnak si. Tawinak kan chim seh cun mu. Mah bantuk minung hna cu hau leng ah nan chuah hna lai i thi lakin lung nan cheh hna lai ti si kaw. Cu tikah Israel phung ah cun lungcheh hi a fak bik si. Sihmanhsehlaw mah lio caan ah hin Israel nih phung an rak ngeih vemi pakhat in ṭhiam. Thing cung i thlai timi hi rak um ṭhan. Thing cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi a si ti si. Ka hika hin thing cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi. Sihmanhsehlaw vailamtah ai thawknak cu Hika hi mu. Hi vailamtah kan timi hi BC 70 lio ah thawk. Khuazeidah aa thawk ti cun Phoenicia ram le Karthet ram in ai thawk. Mah Phoenicia ram hi Israel ram hi chaklei ah hin a cunglei um. Hi Phoenicia le Karthet ram hin BC 70 ah vailamtah hi ai rak thawk. Zeiruang dah vailamtah an hman ti ahcun an khua i damiah a thomi hna, an ram chungah damiah a tho i tapung a thomi, mifir ai chuahmi, lainawn a hmangmi, mi thil fir a hmangmi le a phunphun in sualnak a tuahmi hna kha an tlaih hna i an taklawng in an khawih hna. Cu tikah vailam ah ai tin an khenh chih hna i tlang a san deuhnak hmun ah mi zapi hmuh khawhnak dingah tung saupi in vailam an tah hna. Cu. Cucu BC 63 ah Rom nih an lak. Hi lio caan nih Rom nih vawleicung a lak cuahmah lio si mu. Hi lio caan in Rom nih vawleicung a lak cuahmah Israel ram te hna tu a lak cuahmah lio si. Cu tikah Rom nih cun Phoenicia ram le Karthek ram a va tuk tikah anmah bantuk minung vailam i nung cung i an tahmi hna an hmuh tikah an khuaruahhar tuk. Zei ruangah dah nanmah bantuk minung hi mah bantuk in nan tuah hna ee? Hi bantuk kan tuahmi paohpaoh hi cun miṭha an si lo. Ram khat lakah tapung thawh hmangmi, tapung a simi, mifir a simi, cun lainawng a simi, miṭhatlonak a phunphun a tuahmi hna kan tlaih hna i hi bantuk kan tuah tikah kan ram ah miṭhalo um hna hlah seh, kan ram i dinfelnak nih hruai kho hna u sih ti kan duh caah kan tuah u sih. Miṭha hna thihnak belte si lo ti. Cu tikah cun Rom nih khan a ṭha tuk ṭha tuk Rom Roman Empire a duh lo i Rom pennak a duh lo i a domi paohpaoh kan tlaih ve hna lai. Zei bantuk kan tuah lai i ṭih hna sih. Cucaah vailamtah hi a sullam taktak cu zei ruangah ti cun miṭhalo mi thahnak a si. Ningzak mualpho tak i an tarlaknak a si. Miṭha mi hna ca si lo. A si ahcun hi bantuk miṭhalo mi ca si ahcun zeicahdah Rom ralkap hna nih khan Jesuh vailam an tah ti biahalnak a ra cu. Si lo mei? Miṭha hna tahnak si ṭung lo, miṭhalo mifir dam i a lai lo te hna tahnak ah zei ruang dah Jesuh an tah? Korin kuan tinak ah cun Sualnak a ngei lomi cu Pathian nih kan caah sual ah a ser i cun amah thawngin Pathian dinfelnak kan i hrawm khawhnak caah a si. Jesuh i sualnak a ngei bak lo, sihmanhsehlaw Pathian nih sual ah a ser. Zei ruangah dah a ser? Amah kan zumhnak thawngin Pathian dinfelnak kan i hrawm khawhnak hnga caah sualnak ngei lo cu Pathian nih sual ah a ser. Cucaah kapkhat lei in kan chim a si ahcun Vulei cungah a sual bikmi cu Jesuh si ka ti khawh. Man nih pa na zum maw? Vulei cungah a sual bikmi cu kapkhat lei kan chim a si ahcun Jesuh a sual bik. Zeicahtiah nang le kei te hna cu kan khua le kan pawngkam kan unau ca pe kan sual ko cu. Si lo mei? Kawlram pumpi theng kan sual ṭung lo, Malay pumpi theng kan sual khawh ṭung lo. Sihmanhsehlaw Jesuh cu misual bik a si vawlei cungah. Zeicahtiah mi vialte sualnak nih a keng a phuh ding cu vailam ah pakhat sualnak men si lo cu aw vawlei cung pumpi sualnak in a keng a phuh cu cucaah misual bik cu Jesuh si. A sual a si lo Pathian nih sual ah ser cang si. Cucaah Jesuh misual bik a sinak cu mah ka hin Peter kuat hnihnak Peter kuat khat a ngan pahnih 23 in 25 tiang mu kan rel lai. Sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo. Ka 13 hi 21 in cu bantuk mi si awkah cun Pathian nih aan kawh hna cu a si. Zeicahtiah Khrih hrimhrim nih nan caah khan a in cang i ka keneh ka zul hna seh tiah i zohchunh awk aan chiahpiak cang hna. Sualnak zeihmanh a tuah lo, lih a chim bal lo. Serhsatnak bia in nan ti tikah serhsatnak bia in a let hna lo. Temnak a in tikah a tlerh hna lo. Ding tein bia a ceihtu Pathian tu kha aa bochan. Khrih nih a pum hrimhrim in kan sualnak cu vailamtahnak ah khan a kalpi i cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. A hma in nan dam cang. Tuu a tlaumi bantukin nan tlau cang. Sihmanhsehlaw atu cu nan nunnak khaltu a simi le nan nunnak congtu a simi lei ah khan nan kir cang. Jesuh nih a pum hrimhrim kan sualnak kha vailam ah khenh chih ti si lo mei? Vulei cungah misual bik cu Jesuh si. Nang le kei tham cu kan nupi le fale cungah pei kan sual ko cu. Kan u le kan nau le kan khua cungah pei zian kan ngei ko cu si lo mei? A ram le a mipi huap in kan sual kho lo cu. Jesuh cu mi sual vialte a keng a phurh dih i vailam ah khan a ngalh dih cu. A ngalh tikah khan vulei ah a phum chih dih ṭhan cu. Cu a thawh tikah cun sualnak kha a thihpi dih cang cu. A thawh tikah cun tho ṭhan taksa, tho ṭhan nun sualnak ngei ti lo in a tho cang cu. Cucaah kan sual kha vailam ah a khenh chih i a phurh lawng si loin vulei ah a phum dih i a thawhpi ti lo. Kan theithiam maw? A thawhpi ti lo i sualnak ngei lo na tho ṭhan cang, tho ṭhan taksa na tho. Resurrection body an ti tho ṭhan taksa na thawh tikah cun sual ngei lo na tho. Cucaah zei ruah dah Jesuh cu thihnak a thawh? Thiam kan co khawhnak ca kan ti si lo mei zan kha Rome ngan pali a hme 25 for our justification our justification kan nih cu thiam kan co khawhnak ding ca Jesuh cu thihnak thawhter a si. Cucaah cun hika hin kan zoh dingmi cu Jesuh kha vawleicung ah misual bik si hmanh sehlaw a donghnak a thawh ṭhan tikah cun amah he nangmah he sualnak ngei lo na kan ser. Nan theithiam maw? A thisen ah nang le kei cu kan zumhnak in sualnak ngei ti lo ah kan ser. Nai fiang maw? Cucaah vailamtah cu mi ṭha tahnak a si lo nain Jesuh cu kan caah a thi i Pathian nih sual a ser. Cucaah hika hin thing cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian dantatmi a si. Ka kan van rel ta la mu mah Bible cu cang hi. Deuteronomy 21, Galati 3, Ka kan van rel ta lai. Deuteronomy 21. Cun mi pakhatkhat nih thihnak tlak sualnak a tuah i nan thah i thingkung cungah nan thlai ahcun a ruak cu thingkung cungah cun zan khuadei in a um lai lo. Sihmanhsehlaw cu ni lila ah cun nan phum lai. Zeicahtiah thlaimi cu Pathian chiatserhmi a si. Ro caah Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna nan ram cu nan phum lai lo. Thing cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi a si caah a ruak kha ni nan tlakter lai lo, nan phum colh lai. Zeicahtiah ro ca i aan pekmi hna nan ram nan thurhnawmhter lai lo. Jesuh kha a ruak kha a thih bak ah khan an lak in phum colh. Ni a tla manh lo. An phum lo sual a si ahcun heng cung i thlaimi paohpaoh Pathian chiatserhmi a si caah an phum lo ruangah Jesuh chiatserhnak kha an ram ah a tlung lai i an ram nih thluachuah hmu ti lai lo. Cucaah sualnak ruang i vailamtahmi paohpaoh nitlak phum tengteng ding a si. Cucaah Jesuh ruang an phum lonak kha misual a si ruangah a si tiah fiannak cu si mu. Cucaah zei ruangah dah Pathian nih a Fapa Jesuh cu chiat a serh? Galatia kan zoh ṭhan ding lai. A Fapa ngeihchun te chiat serh cu a phung si lo caw. Zei ruangah dah a serh? Mah a Fapa hodah chiat a serh duh lai? Si lo ngai. Sihmanhsehlaw Pathian nih cun a Fapa Jesuh Khrih ngeihchun te chiat a serh. A serhnak a ruang te um. Galati pathum hleithum kan rel lai. Sihmanhsehlaw nawlbia nih a chuahpimi chiatserhnak chung khan Khrih nih a kan tlanh cang. Cu a kan tlanhnak cu kan ca i chiatserhmi i a cannak thawng khan a si i chiatserhmi a hung i can cu Cathiang nih thingkung cung i thlaimi paohpaoh cu Pathian chiatserhmi an si a ti caah khan a si. Hi thil vialte nih aa tinhmi cu Pathian nih Abraham sinah a kamhmi thluachuahnak kha Khrih Jesuh thawngin Jentail mi sinah pek siseh ti kha a si, a si i cucaah kannih zong nih zumhnak thawngin Pathian kamhmi Thlarau cu kan hmuh ve nakhnga caah a si. Zei ruang dah Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih ngeihchun te chiat a ser? Nawlbia chiatserhnak tang i ummi nang le kei nawlbia nih tuah hlah timi kan zulh khawh lomi a inn dingmi kan inn dingmi vailamtah thi ding kan si lio ah cu nawlbia chiatserhnak chung cun Jesuh nih a kan khamh khawhnak hnga caah Pathian nih chiat a ser i kan thih ai a thi vailam ah kan thlai ai a kan thlai kanmah thlai ding kan simi amah tu a thlai kanmah le ah zaka ah Jesuh nih a inn dih cang caah nang le kei cu zumhnak thawngin Thiang Thlarau kan co hna nih Pathian kamhmi van kan phanh khawh nakhnga caah Pathian nih kan caah chiat a ser. Cucaah chiatserhnak nawlbia chung Jesuh nih luatnak a kan pek cang. Cucu zumhnak thawng a si. Abraham nih a zumh caah miding tiah cohlan si lo mei? Abraham thawngin timi cu Abraham nih Pathian a zumh i miding a cohlan piak bantukin nang le kei nih chiatserhmi Jesuh Khrih kha kan caah Pathian nih chiat a serhmi si. Kan thi lai i thimi si. Kan in dingmi chiatserhnak dantatnak kan in dingmi vialte a in caah kan Bawipa le kan Khamhtu kan zumh bak kha nang le kei cu kam ciami Thiang Thlarau pek kan si i Pathian ro cotu kan si ve. Cucaah misual caah miṭha a si. Peter tuan khat a ngan pathum a hme 18 ah hmuh. Ma rel ta rih lai donghnak ah mah kha. Peter tuan khat pathum 18. Zeicahtiah Khrih hrimhrim zong kha nanmah caah a thi i sualnak ruangah khan voikhat ah zalam in a thi. Nannih cu Pathian sin i kalpi awk caah khan miṭha cu miṭhalo mi hna ruangah a thi. Si lo mei? Miṭha Jesuh cu miṭhalo mi hna kan caah a thi. Pum cun thihnak aa hua sihmanhsehlaw thlarau cun a nung. Cucaah cun Jesuh kha vailam ah miṭha mi cu miṭhalo caah nang le kei caah thi. Voikhat caah zalak in kan sualnak caah Jesuh a thi cang. Raithawinak a herh ti lo, kan raithawinak cu lawmhnak kan chim a si. Tuzan caan ah kan sualnak in thenh kan si cang, thianter ding kan si cang. Kha Jesuh ko siseh law, ni lam ca Bawipa thluachuahnak kan pek ko seh.